warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, dalam pertemuan kali ini Tora mau belajar sama-sama modul 3 tentang pencegahan dan penanganan stunting melalui pemenuhan kesejahteraan ibu hamil. Tapi sebelum kita mulai, kita berdoa, dan doa dipimpin oleh saya sendiri. Berdoa mulai. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jadi kita masuk sesi yang ketiga, yaitu mendukung perawatan sehari-hari ibu hamil. Pasti di sini ibu-ibu semua merasakan hamil toh? Oke, jadi di sini saya pendamping akan menjelaskan cara mendukung ibu hamil mengonsumsi makanan sehat dan bergizi. Kemudian menjelaskan cara mendukung ibu hamil untuk terbiasa menjaga kebersihan. Dan ketiga, mempraktikkan cara mendukung kesehatan mental. Dukungan kepada ibu hamil mengonsumsi makanan sehat dan bergizi seimbang. Dukungan kepada ibu hamil mengonsumsi makanan sehat dan bergizi itu ibu-ibu sudah tahu tuh apa-apa kan tuh? Yang makanan bergizi, sayur, telur, susu, daging, ikan, buah. Oke. Ada lagi? Vitamin dan tablet penambah darah. Jadi tablet itu ibu hamil konsumsi setiap hari. Intinya setiap hari untuk dikonsumsi. Terus ibu hamil juga harus mengonsumsi susu untuk ibu hamil. Terus apa peran suami dan anggota keluarga untuk mendukung ibu hamil? Apa? Yang pertama, satu, makan bersama dengan ibu hamil. Kedua, memperhatikan kebutuhan ibu hamil seperti buah-buahan, sayuran. Terus menemani ibu hamil memasak. Terus membatasi ibu hamil untuk mengonsumsi makanan siap saji atau makanan yang pedas, asin yang berlebihan. Dukungan kepada ibu hamil untuk terbiasa menjaga kebersihan diri dan istirahat yang cukup. Apa DP ini? Jadi ibu hamil itu dia harus rajin mandi. Terus tidur di istirahat yang cukup. Kemudian apa lagi? Ibu hamil harus menggosok gigi 2 kali sehari. Terus mencuci rambut 2 kali sehari. Jadi kebersihan diri untuk ibu hamil itu sangat penting. Untuk mencegah infeksi yang dapat membahayakan ibu hamil. Jadi ibu hamil, apa manfaat menjaga kebersihan untuk ibu hamil? Sehat. Ya. Jadi untuk mengurangi kemungkinan adanya kuman, tadi kan saya bilang. Baru kedua, di saat ibu hamil akan melahirkan, diharapkan ibu hamil itu bersih luar dalam. Terus yang ketiga, kebiasaan bersih diharapkan sampai ibu melahirkan, sampai merawat bayi. Jadi berlanjut. Nyandak tuh cuma sampai di ada hamil. Apa peran suami dan keluarga untuk mendukung ibu hamil menjaga kebersihan dan istirahat yang cukup? Apa DP itu? Mendukung peran suami. Apa tuh bilang makan bersama? DP peran itu memotivasi ibu hamil
Jadi itu suami atau keluarga itu harus memotivasi ibu hamil, terus menyediakan alat kebersihan. Jadi keluarga itu yang mesti mulia. Kemudian menemani ibu hamil untuk olahraga. Ibu kan dah hamil, jadi suruh pak bapak menemani untuk olahraga. Terus membuat suasana kamar menjadi nyaman. Terus jika terjadi masalah kesehatan kepada ibu hamil itu langsung bapak langsung ke puskesmas. Ya, dukungan kesehatan mental untuk ibu hamil. Jadi orang mesti jaga tuh ibu hamil supaya dia nyanda stres. Jangan kasihan ibu-ibu lebih stres seperti ibu hamil. Kasihan dia dah hamil kong banyak pikiran lagi toh. Jadi masa kehamilan adalah masa yang penuh emosi. Jadi itu ibu hamil pe emosi jaga naik turun, jaga naik tensi dan kalau tong bilang sama darah. Jadi katut orang sebagai keluarga atau suami, orang harus dukung ibu hamil untuk menjaga kesehatan mental ibu hamil sebaik-baiknya. Jadi DP peran suami dan anggota keluarga apa? Di saat untuk mendukung kesehatan mental ibu hamil. Apa perannya? Jangan sampai dia stres. Ya, terus memberikan perhatian yang lebih agar ibu hamil merasa Nyaman. Oke. Terus memuji penampilan ibu hamil. Terus menenangkan saat cemas ataupun sedih. Terus mendengarkan dan berempati terhadap keluhan yang ibu hamil rasakan. Tidak mencela. Dan suami dan anggota keluarga inti sering membelai perut ibu hamil dan memberikan kata-kata positif. Jangan gosok-gosok kurus sebelai-belai kau mau bilang yang bisa-bisa kasihan, jangan. Kemudian selalu siaga mengantar ibu hamil untuk periksa kelayanan posyandu atau ke puskesmas. Yang terakhir, merencanakan keuangan dan tabungan bersama. Jadi mulai dari sekarang itu dia semesti orang mau kumpul doi, semulai rencanakan tu doi di tabungan, semulai sisip-sisip. Jadi ibu-ibu sampai di sini dulu orang pertemuan hari ini. Nanti orang baku dapat pertemuan selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.